Когда я, объездивший множество стран, усталый, с дороги домой воротился, склонясь надо мною, спросил Дагестан: «Не край ли далёкий тебе полюбился?» На гору взошёл я, и с той высоты, всей грудью вздохнув, Дагестану ответил: «Немало краёв повидал я, но ты по-прежнему самый любимый на свете». Не повстречал ли ты в дальних краях нашего человека? Нет ли на земле гор, похожих на наши? Знают ли там, в других странах, о нас, о том, что и мы живём на земле? Дагестан воспитал в нас прекрасно твёрдость духа и крепкий стан. С нами дружат народы Кавказа. Слово приветствия у нас — ассалам. Мы готовы в любую минуту поприветствовать братьев своих. Знай, мы всегда поможем друг другу и в беде не оставим других. В Дагестане танцуют лезгинку, словно в небе летают орлы. Не дают никогда здесь слабинку, никогда не сдаются они. Спасибо, ребята. Добрый день, дорогие друзья! Мы приветствуем вас на спортивном мероприятии, посвящённом славному празднику Дню единства народов Дагестана. С приветственным словом директор школы Асланов Джабраил Агамирзоевич. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу муаллимар, атанвай мугьманар! Чаз виридаз малум я, гьар са гьукуматдин, гьар са халкьдин тарихда еке суварар, еке вакъиаяр шадвилелди, руьгьдихъ, ашкъи кваз къаршиламишдай кӀвалахар кьиле фенвайди. Гьабурукай яз пака, 15 лагьай сентябрь, важиблу югъ яз чи Дагъустандин халкьдиз, вири халкьариз Дагъустанда яшамиш жезвай, еке сувар яз, халкьдин садвал къалурзавай югъ яз хьанва. Тарихдиз килигайтӀа, и сувар гьикӀ арадиз атанватӀа, квез чир хьанва кӀанда, 1741 лагьай йисуз иранский полководец Надир-шагь 100000 кьушун гваз Дагъустандин чилел гьужум авуна, кьве патай, Дербентдайни Шагьдагъ патай, чпиз халкь муьтӀуьгъариз, дагъдай дагъвияр квадарна, чпи гьукуматдин аслувал эцигиз Дагъустандал, гьахьтин фикир аваз атана. Амма сифте йикъара, сифте дявеяр фейи йикъара ихьтин хажалатдин кӀвалахар халкьдиз хьанатӀани, эхиримжи вад юкъуз, 15 лагьай сентябрь алукьдалди, дагъда еке, дагълух районра еке дявеяр кьиле фена, халкь сад хьана ва гьа еке кьушун яракьламиш хьанвай гьабурал гъалибвал къачуна. Гьелбетда, и гъалибвал диб яз башламишна и садвилин, гьадалай гуьгъуьниз чи халкьдин тарихда, чи Дагъустандин тарихда садвал къалурай вакъиаяр гзаф ава. Гьабурухъ галаз еке садвал, еке ихьтин чпин жумартвал къалурай вакъиа язва ЧӀехи Ватандин дяве. Ватандин ЧӀехи дяве. Гьа дяведани 58 игит, гьадалай гуьгъуьниз мад ихьтин, ам хьана, арадал атана гьахьтин игитвал къачур кӀвалахар, гьадалай мад са шумуд касдиз игитвал гана, гуьгъуьнай гьабуруз еке ихьтин школайриз, еке ихьтин идарайриз тӀварар гана гьабурун. Гьа и игитвал чна гьадални дамахзава. Гьадалай гъейри, зегьметдин рекье еке игитвилер авай чи Дагъустан, гьабурун арадай чи район, са шумуд зегьметдин игит аваз, чпи производствода, маса трудовой фронтда дяведин вахтунда кӀвалах авуна, чпи алакьунар къалурай инсанарни чи районда авазва. Гьадалай гъейри, 1999 лагьай йисуз бандитский формированийри гьужум авурла Дагъустанда, гьа вахтунда садвал къалурна. Гуьгъуьна арадал атай чи, гьи кӀвалахда хьайитӀани, инал мукьвал вахтара арадал атай тӀуьгъуьндин, тагъвалдин арадани садвал къалурна, инсанриз чеб гъавурда кьуна лагьай гафариз чпи яб акална, гьа тӀуьгъуьндизни акси акъвазна, чпи чанар, чпи сагъламвал хвена. Гьелбетда, са югъ, суал арадал къвезва, садвал гьа са юкъуз вучиз отмечаться лагьана. Садвал гьамиша авайди я, садвал тахьанмаз я гъалибвилерни жезвайди туш, я инсандин уьмуьрди жезвай нетижаяр вири хизандал башламишна, хуьрелай башламишна, райондал башламишна ва гьукуматдалай хкежна садвал жезвайди я. Садвилин нетижа гьамиша гъалибвал я. Садвални гъалибвал, им синонимар лагьайтӀани жеда. Къенин югъ чна пакагьан сувариз къаршидиз къаршиламишзава, къе чна и сувар кьиле тухузва чи вири райондани векилар атанва, чи хуьруьн администрациядин векилар атанва ва гьакӀ чи аялрин вири куьмекдалди тухузвай мярекат я. Заз виридаз мубарак ийиз кӀанзава и сувар, рикӀин сидкьидай. Чпиз уьмуьрда гьамиша садвал хьурай, чпи хизанра садвал хьурай, ислягьвал хьурай, гъалибвилер хьурай. Чна гьа гъалибвилерал гьамиша дамахни ийида, гьар са аялдин, чи школадин, чи райондин, чи Дагъустандин, чи Россиядин. Къе чи гьукумат хуьн патал чӀуру ихьтин ниятар авай гьукуматрикай дуьньяда пайда хьанвай капиталистический дуьнья гьукуматар я гьабур, сифтедай вири пулунал алцумзавайбур, гьа пул патал, гьа девлет патал халкьдин, инсанрин сагъламвални такуна, гьа кьиникьарни такуна, гьа гьужумзавай гьукуматрихъ галаз Украина чилел дяве чӀугвазвай чи рухваяр, чи векилар гьана чӀугвазвай, гьабуру сагъламвал хьана, гьабуру гьа дяве регьятдиз алатна, чпиз четинвилер, ихьтин нукьсантар такуна, чпи диде-бубайрин, чпи аялрин, чпи кӀвалериз хкведай мумкинвилер хьурай. Чаз гьамиша гъалибвилер хьурай, садвал хьурай, ислягьвал хьурай. Квез виридаз гьамиша, куь виридан чинал гьамиша хъвер хьурай. РикӀе авай мурадар кьилиз акъатрай, дуьньядал ислягьвал хьурай. Сагърай. Слово предоставляется заместителю главы сельского поселения Ашагастальский Ибрагимову Ибрагиму Гаджимагомедовичу. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу чи муаллимар, школьникар, гьакӀни чи хуьруьнвияр. Инал чи школадин директор Жабраил Гамирзаловича хъсан гегьенш ихтилат авуна вичин къвезвай чи сувариз. Садвилин, чи Дагъустанда 30-далай виниз миллетар авайди. Вири сад хьиз хьана, гъил гъиле кьуна, вирида садвал авуна чи республикада кӀвалахар, чи районда кӀвалахар вилик тухузва. Ибур вири чи халкь сад хьайила арадал къвезвай кӀвалахар я. Садвал хьана кӀанда не только чи халкьдин арада, гьакӀни гьам кӀвалахдай вахтунда, гьамани спортдин рекьяйни, гьам чи и школада кӀелунрани, вири чкайра садвал хьайила, чи кӀвалахарни вилик фида, агалкьунарни жеда. Зазни и чи алукьзавай садвилин сувар Дагъустандин халкьдин вири чи школьникриз, вири чи инал алай муаллимриз мубарак ийиз кӀанзава чи Агъа СтӀалрин администрациядин патай. Агалкьунар хьурай, шадвал хьурай, ислягьвал хьурай. Чан сагъ хьуй виридан. Слово предоставляется президенту Федерации Дагестана по гиревому спорту Саидову Магеллану Саидовичу. Ассаламу алейкум. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу юлдашар. Квез чизва, пака сувар язва. Сувар чизва квез 2011 лагьай йисалай башламишнавайди иштиракиз. Чаз самый еке къуватрикай сад язва садвал, садвал. Садрани чун вири сад хьана кӀанда гьамишанди. Чи арада гьуьрмет, хатур гьамишанди хьана кӀанда. Чна, если чи къуватар къалуриз хьайитӀа, спорт рекьяй, чирвилер рекьяй, гьа гьанрай къалурна кӀанда. Еке къуватрикай сад язва чирвал. Чирвилерни къачуна кӀанда. И аялри сифтени-сифте диде-бубайриз, муаллимрихъ яб акална кӀанда. Къуй вичи кӀвалера гьамишанди гьуьрмет хьуй, берекат хьуй, девлет хьуй. Чи аради, чи Дагъустанда 40-див агакьна национальностар яшамиш жезва. Чи аради авай гьуьрмет, къуват генани артух хьурай. Сагърай куьн вири, сагърай, чухсагъул. Участники спортивных состязаний, учащиеся восьмых классов. Восьмой А класс, пожалуйста. У нас представление команд. Наша команда. Наш девиз. У кометы есть девиз: никогда не падать вниз. Наша команда. Адреналин. Наш девиз. У нас в крови адреналин, и наш отряд непобедим. Не обходится без судей. Сегодня судить команды будут Саидов Магеллан Саидович, Омаров Омар Керимханович, Бедевов Рахман Казиахмедович. Итак, с командами мы познакомились и начинаем нашу игру. Станция «Аттракционная». Участвуют по шесть человек с каждой команды. В руке ракетка, на ней шарик. Нужно пройти до фишки, не уронив шарик. Спасибо, ребята. Оценки ваши. В белых футболках. Команда «Адреналин». 5, 5, 5, 5. Команда «Комета» 4, 4, 4. Следующая наша станция — «Зигзаг удачи». После сигнала первый ведёт мяч между кеглями, добежав до конца, возвращается и передаёт эстафету следующему участнику. Участвует вся команда. Пожалуйста. Спасибо, ребята. Пожалуйста, жюри. Баллы команде «Комета». В белых футболках. 3, 3, 4. Команда «Адреналин». 3, 3, 4. Спасибо. Пока наши команды пускай немного отдохнут, у нас музыкальный номер. Песня «Новое поколение» в исполнении Алиевой Мадины, ученицы 11 класса. Пожалуйста. Бросьте свои сомнения, не порицайте нас тут и там, ведь мы иное поколение, будущего флаг. Для вас хитом была «Катюша», для нас кумиром Максим и Нюша. Но тем не менее есть одно но: мы будущего звено. Новое, новое поколение, мы прорубаем своё течение. Бьёмся об скалы до гребня волны, мы будущее страны. Новое, новое поколение, мы выдвигаем свои решения. Бьёмся об скалы до гребня волны, мы будущее страны. Открыватели новых судеб, новых побед и больших границ. И никогда уже не забудем ваших отважных лиц. Напугают нас катаклизмы, в наших сердцах бьётся сильный дух. Ведь мы времени новый друг. Новое, новое поколение, мы прорубаем своё течение. Бьёмся о скалы до гребня волны, мы будущее страны. Новое, новое поколение, мы выдвигаем свои решения. Бьёмся о скалы до гребня волны, мы будущее страны. Новое, новое поколение, мы прорубаем своё течение. Бьёмся о скалы до гребня волны, мы будущее страны. Новое, новое поколение, мы выдвигаем свои решения. Бьёмся о скалы до гребня волны, мы будущее страны. Спасибо, Мадина. Показательное выступление наших борцов. Эфендиев Низами, чемпион Южного Дагестана по вольной борьбе. Рашидов Фархад, многократный призёр районных соревнований по вольной борьбе. Многое выше твоих не трогает. Длиною в года меня уводит по жизни дорога. Перед сказками в памяти юности. одиночество разрывает изнутри. Раннее утро, пение птиц и крики азана, а на чужбине, как нам этого не хватало. Дагестан, владыка гор и сердце Кавказа, Дагестан. Я здесь родился, я здесь умру. Та красота, что в Дагестане, и вечно буду я молиться за твой покой и процветание. Ага, вернуться птицей и прилететь тебе навстречу, от суеты укрыться. Бег в мешках. Участвует вся команда. Подведём итоги этой станции. Команда «Комета». Ваши баллы, пожалуйста, жюри. 5, 5, 5. Команда «Адреналин». 4, 4, 4. Спасибо. У нас станция «Прыжки с места». Участвуют ребята. Оценка жюри команде «Комета». 5, 5, 5. Команда «Адреналин». 4, 4, 5. Спасибо. У нас показательное выступление гиревиков. Показать своё мастерство пришли учащиеся гиревики Гейхановской школы номер 2 Ахмедов Дауд и Дибиров Али. В нашей школе учится известный в России гиревик, входит в состав сборной России, рекордсмен Дагестана по гиревому спорту, это Ибрагимов Амир, ученик 10 «Б» класса. теперь слово жюри. Ваши баллы команде «Комета». Перетягивание каната. 5, 5, 5. Команда «Адреналин» получает 4, 4, 4. Спасибо. Пока у нас будет идти показательное выступление, вы можете подвести итоги всего соревнования. Показательное выступление атлетов. Раз, два, три, Ещё, ещё до конца. Последний, да, последний. Опа, раз, два, Давай. Опа, гъил хкаж гила вирида. Подняли руки. Гъилер хкаж, опа. Всё, молодцы, пара. Пара, молодцы, пара, пара. Спасибо большое, ребята. А сейчас слово предоставим жюри для подведения итогов наших соревнований. Слово председателю жюри. Магеллан Саидович, пожалуйста. Гьуьрметлу балаяр, чи соревнованияр акьалдарзава. Чухсагъул лугьуз кӀанзава и организация кьиле тухванвайбуруз, руководство школадиз, муаллимриз еке баркалла. Лично заз еке къе лап шад хьана, инал килигиз атанвайбуруз, гьабурузни заз чиз пара, заз акуна сивел хъвер алаз, гьамишанда куь сивел хъвер хьуй. Но къе гъалибвал къачуна са тӀимил вине хьана команда «Комета». И 77 балл къазанмишна. И второй, кьвед лагьай чка кьазва чаз командади «Адреналин». «Адреналиндизни» еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къе победить хьаначтӀани, куь победаяр вилик квайди виридан. Квез гьамишанди победаяр хьуй. Чирвилера, спортда, искусствода, наукада, гьамиша сагъ хьуй куь вири. Исятда награждаться и равенствони а кьадар еке туш хьанвайди, вад баллдин тӀимил хьанва «Адреналин» командадиз. И «Адреналин» командадин капитандиз награждениедиз эвер гузва капитан команды. За второе место на состязаниях, приуроченных ко Дню единства народов Дагестана. И победителем наших состязаний становится команда восьмого А класса Ашагасталь, Казмалярский СОШ. «Комета», капитан команды, приглашаю. Спасибо большое жюри за работу, команды за участие. Всем дальнейших успехов! В День единства будем рядом, будем вместе навсегда. Все народы Дагестана в дальних сёлах, городах. Вместе жить, работать, строить, сеять хлеб, растить детей, созидать, любить и спорить, охранять покой людей. Предков чтить, дела их помнить, войн, конфликтов избегать, чтобы счастьем жизнь наполнить, чтоб под мирным небом спать. Поздравляю вас и всех дагестанцев с Днём единства народов Дагестана! Желаю мира, добра и благополучия! Да здравствует Дагестан! Къенин Дагъустандин халкьарин садвилин югъ са рикӀин сифтедай виридаз мубаракиз кӀанзава. Къенлай кьулухъни чи Дагъустандин халкьдин садвал генани гегьенш хьурай. Чна чи муаллимри чи халкьдин, Дагъустандин халкьдин садвал, дуствал гегьенш хьун патал акьалтзавай несилдиз хъсан тербия гуда лагьана зун инанмиш я. Къуй дуьнья ислягь хьурай, дуьньяда авай дявеяр куьтягь хьурай, чи стхаяр, мукьва-кьилияр сагъ-саламатдиз чпин диде-бубайрин кьилив, чпин хизанрин патав хтурай, кьилел еке цав хьурай, чими рагъ хьурай, дуьнья ислягь хьуй.